la media akhei atum aphan laso amei along nangkachetongdun ba nangpalidun thek apot neli ahin pen choro-iklo. Pen neli helo, non kikhi, rong asar kachebat mate achom kache-i abangphu iklo, neli men Biren Rongphar. Lasi non sar krehini, lar krehini, Vophong sar, Longri asar, pen jape jahoi chedai Longri asar atum anta nangchetongdun apotsi alangtum anta suri suri mane ning aklong pen chorolo. Lapen pini neliphan laso sar nangkebat lake pini chot kalilo, ni suri ni pharo aphi sitame neli laso, neli arpu ke neli chedengpon pamepo, rat det aphan ta neli lasonsi lamchak pilo je la-an si laso arong along pachingthur ponji, laso arong along kechari chalon ponji, sar do lar do pu neli laso pensi pini pen ke neli achom etanglo, achom ateng pensi neli kam jam klem ikpo. Si neli do kave angno, sampu rat angno ta neli than pachini pon iklo. Oh. Lake non damtang ta khibomlo, pen non kevangjilang sitame alanglitum keklem me-o kedam me-o chepadukpik, rong rup aphan kepachingthurji aphan. Alangli riso basa sitame la ephong atengsi do-ikvetpo lapen pherangke sitame la ephong atengsi do-ikvetpo. Amen abangke riso basa abangke Rupsing Rongphar lapen pherangke lake ilitum along Samson Terang. La alangli. Laso amei lake nelitum, ilitum Karbi atum, so Karbi atum ke ako penta ilitum ke rong rup kachari chalom sar lar keman nangji pulo tangte che-e chesom nangji pu amei lo. Lasi pini ke dak ta Lumjong Sarpo Rongphar arong ladak ta rat det do-o, mekar methur do-o, don pharo isi ra don phokep throkkep bak do. Lasi chari chalom abang ave pusi alangli Biren Rongphar abang aphansi rat atum jonglo, nang sar cho nangpo pulo. Lasi neli along Vophong asar along man peng nangchohang, sungni nangchohanglo, lasi nelitum sar avan man peng pilo, sungni pilo, bang ako ahut Rukasen Harbamon atum kapinchong kapinthi ateng pensi kepapleng nangji pu lasi che-e chesomon pulo. Lasi tuve ke ilo somlo, vopi thatlo, phakpi thatlo, lapen man peng chipilo, lapen todap abangke neli la sar kecho abang aphan sitame nelitum arnam pharo avursi nelitum neli dak hak hangpilo, vomut vokan ta mesenlo, lapen tuve ta vopi phakpi thatpi, vopi that ta tuve ta akan par-e nangpangno pame. Lapen ke todap avur kematha sita lata vo akan kepar-e nangpangno pame, langthe langpong an ta me-etlo. Lasi non la man peng cheron apor lo non ke, lasi ako Rukasen Harbamon penta sar chetong an, longri asar, bate rong asar, lahai chom asar atum kechetong an, kache-e kachesom atum an ke hormai isi, okbor isi ke pi nangji pusi nelitum todap cheronlo. Lasi nelitum nihang alongri lo tema nelitum Lumbajong along abangke aphrang pen ta bang akesar dun lasonsi klembom. Vophong asar si sar bat nangji pu, lasi neli si sar nangbatlo, neli vophong asar lo. Lasi aman apeng ta neli kelongdun nangji abang aron ako pen, labangke neli phak arme longpo, anpen okbor longpo, hormai longpo, lapen ke oklangpong longpo. Lapen sar barim abangke phak angtur longpo, lapen ke oklangpong longpo, hormai longpo. Lapen longri asar pu abangke labang tangthaklo, lata hormai longpo, okbor longpo, lapen oklangpong longpo, lasi pini lahai cheronponlo. Anpen sar krehini kachetong, ko-an ma la chom asar ma rong asar pu kemantang atum anke okbor isi, hormai isi, okbor isi hormai bong lake anuttin aphan ta pinangkoklo nangkachetongdun anke. Lasi nelitum Nihang alongri mate nelitum Lumbajong along ke ako penta la sar kebat aron ke lapusi nelitum klembom vangbomlo, pini an abang rong asar Rongphar, Biren Rongphar aphan pini sar kebat amei lapu helo. Lasi nelitum nangtum media atum akhai aphan ba kote Karbi Anglong arat mate Nihang alongri arat atum an sitame aphan ta neli kepachini-iklo. La-ansi neli lamthe ingtongko.